Урыстәылатәи атуристцәа ирықәлеит аҩаша 12 сааҭи 20 минуҭи рзы Гәдоуҭа араион Приморское ақыҭан. Макьана зхаҭара шьақәыргылам ҩыџьа асабрадақәа рхаҵаны иҭҟьоз абџьари аҳәызбеи рыманы Москвантәи зыԥсы зшьоз ирықәлеит идырҳәырц. Мчыла иршәаны ацәгьоуцәа урҭ ирымырхырц иалагеит аԥара. Анаҩс дара шасыс иргеит ҩыџьа аҳәсеи ԥшьҩык ахәыҷқәеи. Атуристцәа ахацәа аӡәы ацәгьоуцәа раанкылара даналага ҳәызбала ӷәӷәала дырхәит. Иара Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭаҿы иԥсҭазаара далҵит. Имҩаԥгаз аоперативтә ԥшаарақәа ирыбзоураны шасыс иргаз рхы иақәиҭтәын, иаарласны еиҿкаан ацәгьоуцәа рыԥшааразы аусқәа. Уи мҩаԥысуан иахантәарак, иара иалахәын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура ахаҭарнакцәеи. Аҩаша аҽны ацәгьоура ахьыҟалаз аҭыԥ даҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, иара еиликаауан аоперативтә ԥшааратә усурақәа рымҩаԥгашьа, уажәы ацәгьоура ҟазҵаз рхаҭарақәа рышьақәыргылареи раанкылареи рзы аԥшааратә усқәа рымҩаԥгара иацҵоуп. Агәаҭарақәа мҩаԥыргоит ацәгьоуцәа бналеит ҳәа гәҩарас иахьрымоу аҭыԥқәа рҟны. Аҩаша аҽны амчратә усбарҭақәа рхы иадырхәон авертолиот. Имҩаԥырго аԥшаарақәа рылҵшәақәа ртәы макьана идраргамаӡом. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.